Sing dadi gigi, sing dadi mungkir. Tawang kan gong jadi mungkir. Bidang bungkal, bidang. Alright. Horas tepuk tangan untuk Sekaa Gong dulu. Tepuk tangan dagingnya épék munyi bé. Épék apa matian? Épék, eh. Épék, épék. Wah! Apa ada masalah? Maka cara jadi luar biasa, akhirnya boleh titiang atur ayah riki di gumi Perang Alas Pura Dalem yang teramong oleh dua banjar, yaitu Perang Alas dan Kuru Baya. Benar, betul, benar. Luar biasa. Né mara gumi cenik. Mana Perang Alas ajak 78 KK. Ané Kuru Baya ajak 35 KK. Gabungan aja yang besik, dadiné 111 KK. Tapi guminé tenget. Makanya sing ada nak bani dija ngalih gumi tenget sejaman di Perang Alas. Nyén ada bani kalah sama perang. Nyén sing bani. Bu, dan ungeng gitu, Bu. Nggih, nggih. Ada Bu napi, ada Bu yang tertarik, ada Bu. Ungeng, ungeng. Coba ada bajang, bumi, bajang. Lah. Kéné, kéné. Asal mau ibu-ibu mau balik konyak, mau cara pedicure, mau uang cokor. Mau bertawa ke asam urat. Tapi, nah mula penyakit lingsir, ya kan asam urat, rematik. Mula kalih nika ampun nika sebet tepuk nah jalan nika. Pidan bajang ini jegég-jegég bunge. Ini bunge kari ngidang, Bu. Dan maksudnya melinggih, kari nggih. Ampun nang bilang bakto bunge. Lu main luar saya balik gede kan. Makanya dija mengalih gumi luwih kéné, makanya ini paling hebat. Mapayas di Pura Désa, ngigel di Pura Dalem. Hebat bumi. Ngencah di ban-ban. Luwih. Penonton mara mesuplés, bedik, ternyata dini bén. Beringin macetek. Wéh, suksma niki sareng sami. Ampura, lindungi tiang matur né dini ados mireng munyin tiang aja bungut tiang kota. Ya, ibu-ibu dini nggih pinampun kénten, Bu, biar jeneng tiang kéné kurang cara jegég gimana, Bu? Éh, kadén, Bu, cara ibu-ibu dini sederhana, mau banget, sorry, yé. Yang kurang kéné mangko payah, joh. Yang iya mangko pura cara naga banda, Bu. Wah, dini masanggul misi bunga emas imitasi. Nggih, dini kalung mulai gedé, tapi tulah hidup alpaka. Dini magelang India 50, dini magelang India 50, yang iya man muspo kalah kleneng mangku. Ayo muspo buyung, krongsoi. Tukudon, krongsoi. Angkal mangku bakat komplit. Duh, dari kudan cika ke pura, bel, kita kanggo gedor, dan. Sing cocok, kudan dia tuh kayak masalah, ya. Jani mengelah HP baru, Bu, meli HP di kuda ada 25 juta, paramek. Promek, promek. Tuh, jadi tuh, ambo jadi siar langsung di pura, lima né kiri ngaba HP, lima tengawan misi dupa. Jadi ngerjang. Hai, guys, aku ada di pura, guys. Ini sedang ngerjang, guys. Tungkul mata né ke HP, sing bener sanggul timpal, pucak dupa. Mekudus nasib al. Angkala bedé dari jero mangku, jelas tuh, rek kuda di pura, kanggo ngejor wasan pun lingsir, Bu. Tapi yang cara mangkin mangku riki kan sami busanané becik-becik, nganggé beblatukan, bebrongkos, yang jumjam, jumah aja kanggo ngejor kan, Bu. Kanggo ngejor umurnya 90, riki nang mesahan kan zaman dulu kan wénten beblatuk, bebrongkos, ngenah siwa duaran, tapi ngawinan karena riki simbol keluwung geni. Macelana pun jarang, karena apa? Karena dini simbol keluwung pertiwi. Padahal dini keluwung geni, niki keluwung pertiwi, masalahnya ten rika. Gangéné pas bo ngunta apa, ring ayam dajan umah tiangé, nak medlu bulanan. Dajan umahé cara dikangin, niki nak manggung ayam dur pelangkan. Tuan rumah sing belah tikeh. Pelangkané galakné gedé-gedé. Ditu melinggih jero mangku, nganggén hamen sarungnya. Mara melinggih jeg mecepol, duit. Tiang kadén tiang hamen mecepol nengil tiang masih ngayap dané. Oh, mayi wati, ya sewati. Terus, terus, napi nika kanggo? Terus siapa ya? Siapa ya? Teman dia siap, iki siap. Siap, siap, siap. Kena ben yang kali siap. Wah, terus kena, wah, kena. Ternyata di beten pelangkahan siap kena. Berarti uling tuni beli pin kanggo botol siap. Makanya ya pas budal uling ngayap, ya langsung jero mangku jekek cara kalih. Nggih, nggih, benar. Tadi kebong. Ya pas budal uling ngayap, ya langsung kéné berjalan. Kanggo sing ngantos tengil pohon lato-lato besar. Makanya lah gitu, nah lingsir nak zamané pada lén. Angkala cara titiang ngampura, Bu, yén titiang manggih seisi dini jeg jegég-jegég. Oh, niki jegég. Dija papanggih jegég-jegég artinya apa? Di mana sebuah wilayah terdapat wanita cantik-cantik, berarti wilayah itu adalah wilayah yang makmur dan sejahtera. Élingang niku. Yén tiang ngampura ning lanang-lanang nunas nggih, sampun nguyut tengah kurangé mapayas, Pak. Nunas ping banget, sampun jangan pernah melarang seorang wanita berhias. Karena apa? Di mana kebahagiaan seorang wanita? Ketika dia mampu merawat diri dan mempercantik diri, itulah kebahagiaan wanita yang sesungguhnya. Yén titiang ngampura, Bu, yang ibu-ibu niki pasti sederhana, mara Bu matangi semeng nika pasti langsung ka peken nggih. Ka peken, bau ka pon nyakan, sudah mara Bu masiram, man Bu ngutik alis Bu gedé, langsung nanti banten saiban, mabanten ngurus panak, ngadep panak, mara selesai, yang kurang tiang ten. Mara bangun langsung meja rias, mapupur, malistik, maspensil alis, mara ka kamar mandi masugi. Yé, titiang nak sayang. Yén masalah kurenan ampura tiang tidak pernah ikut campur. Makanya lanang-lanang sané wénten niki ring Pelang Alas, terutama ring taler ring semeton titiang kudu baya élingan. Jangan pernah mendiskreditkan seorang wanita atau istri, élingan. Nak luh nika kekalih nika tugas, Pak, sekali nika nak muani ngelah gaé. Nyampat nak muani ngelah gaé. Manting nak muani. Ada madan magaé, ngalih pis nak muani. Ngempu panak nak muani. Mabanten nak muani. Nyakan nak muani. Nak luh kalih, Bu, élingan. Apa sih? Berbakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Yang kedua, berbakti kepada suami. Napi ja, Bu, urin kuburan. Yén orina bu nyabat, nyabat. Orina bu manting, manting. Orina bu nyakan, nyakan. Apa buin klesek aduh, menang. Biarkan dia yang bergerak. Kecuali dia no, ibu yang bergerak. Makanya gitu, harus seimbang hidup dadi luh muani. Kadangkala kenapa di Bali liu nak bercerai? Bukan karena ia pelacur, bukan karena malas, dan karena komunikasi yang kurang. Yang zaman pidan kenapa nak jarang cerai? Yang ketika ia mengiakan sing ngalih nak lén, ané alih pertamanya nak tua. Itu disebut penglingsir. Cén madan penglingsir? Ai sing kauh dan lingsir, ia manggalang kalau sing manes sih. Zaman jani kenapa banyak terjadi perceraian? Sing ada nama ia kita ngalih nak lingsir, ané alih pertamanya I Wayan Facebook. Ditu ngaé status, ané muani ngaé status, ané luh masih ngaé status, né luh kéné status. Dulu kau mencintai aku, sekarang jangankan engkau menyapa, menatap pun engkau tak pernah. Teka pemengku, ada apa itu, anu, Gék? Kok itu sih statusnya galau banget deh. Pasti kamu bertengkar sama suami ya. Yuk kita makan keluar. Yuk gitu. Jadi dia, ayo naik asal ada nak luh pemekuranan, dadi ajak makan, dadi bawa. Nika adané prinsip playboy. Dan kenapa tiang nawang? Tiang salah satu pelaku. Né muani sing kalah ngaé masih status. Dulu secangkir kopi kau hidangkan, sekarang jangankan kopi, tanakan pun tak ada. Teka bemeng jatuh ke pura-pura perhatian, like, like, status like, like, like. Bom gelo like, like, bom. Bom begitu, Wi, kenapa itu, kasihan deh Wi-nya ya. Masa Wi kayak gitu, udah capek kerja, dah ada buatin kopi. Coba dulu Wi nikah sama Gék, pasti hidup Wi lebih bahagia. Cerai kurang, Bu. Cerai juangan yang ngomong di FB itu. Tapi cak saja semengan seduh kopi, tengah ini seduh ngeteh, petang ini seduh susu, mau pecat, mau ni beli tongos megaé, bungut kurangnya seduh. Makanya itu raga membandingkan kadang nak rumput tetangga memang jauh lebih baik daripada rumput raga padidi. Johang gunungnya nak mula ngenah luung, yén bepaem mara tawang kéngkén. Makanya dini hidup sing dadi sombong, dadi lemo, kadang kala liu nampeh, né merasa paling betul, né merasa paling sugih, né merasa paling dueg. Jeg konyang merasa asal buat lemo paling, paling dueg, paling ané madan merasa, paling sugih, jeg tau mesti nemu apa, paling. Kéngkén hidup paling. Makanya terjadi apa yang nang sombong ambil. Pén liu ngelapis, pis terakhir dimatiin paling agat mantis bolong. Dekatnya di mata kedua. Pén ngelah bungkung liu masih bungkung besik kedua jadi bibih. Di mara kal matanem koko bungkung ke panak. Itu orang bakal ngelah banu atau liu. Pén liu ngelah mobil, mobil terakhir tapi wadah aja lembu. Apa liu ngelah baju, baju terakhir kajang, kalau kajang ada telu, apa sih kajang sari, dua kajang kawinan, nomor tiga paling penting kajang banjar. Nih, yén sing ada banjar kajang, oyong pakai bejangin. Makanya tuh pén liu nawang musik, musik terakhir angklung. Angkal yang kanti angklung mamunyi pasti rugi, karena munyi kendangnya kan tak untung, tak untung, tak untung. Pén liu raga nawang gending, gending terakhir tapi mamuit narendra. Ngeling konyang keluarga, boge kan di semua kali nu mulih. Aduh, sing nuntut nyén ké nuntut karma. Makanya makin becik-becik melaksana iraga tuh harus saling madan, saling menghormati, saling membantu. Karena apa? Hidupnya sing kena menebak, Bu. Telu né sing ngidang nebak di bumi. Apa sih kelahiran? Sira ada ngidang semeton yang bikin nebak kelahiran. Iya, wénten ngidang nebak kelahiran, jeg juang honor hari ini. Kadang tawangé tauné bulané sing tawang. Tawang bulané tanggalé sing tawang. Tawangé tanggalé. Tanggalé sing tawang. Tawang tanggalé hariné sing tawang. Tawang hariné jamné sing tawang. Tawangé jamné menitné sing tawang. Tawang menitné detikné sing tawang. Tawang detikné sekenné sing tawang. Maka kelahiran sing ngidang buang. Yén tiang yakin semeton niki melahirkan ibu-ibu pasti melahirkan di rumah sakit, Bu, nggih. Di puskesmas, tiang ampura, Bu. Yén tiang kurang tiang lahir ke bandara, Bu. Nggih, kan ajak ke rumah sakit, bagaimana istri saya, Dok? Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban, ketuban baru melahirkan. Gitu nya sugih nih. Makanya tuh, lah kelahiran sing ngidang nentuang. Yang kedua apa sing ngidang nentuang? Jodoh. Ini cenik né, batis nguat lagi. Sira ke jodoh né beda. Ada nawang. Nak ngané madan matunang 7 tahun, nak matunang bisa suud. Satu hari matunang bisa nganten. Itu jodoh. Ané ketiga, ané sing ngidang nentuang napi? Kematian. Nyén ada ngidang nentuang kematian. Mara ini saja, jangan ngoso segar-segar, di mana ini bisa mati. Nak gelo-gelo di kamar, dan tiang kejadian nyata nih. Cara jumah tiang bisa kaget gelo-gelo di kamar kéné. Betul nih, dia awak nih segar, gedé awak nih. Pih, sing semati kak, Bu. Beka, asalnya sing kéné bin 2 hari mati, beka kak. Cedebak kan mati. Bin mani nih, yo mati. Nyén ada nawang kehidupan, makanya sing kena ban kehidupan, dadong kéné urip yang suud ngeliak. Sing bang yang ngeliak, jani sédro konyang man bansos, konyang si tembok tega-tega. Ah, yang nyak dadi kedis, dadi cicing, sing kelemah mau kunci. Gani rumiyin bang ngeliak, ben belajar dadi cecek. Setiap dadi cecek pragat sial, yang sing jepit gelar, jepit pintu. Oh. Makanya gitu, gani murid yang lén udah dadi buron, lén cuma dadi ngeliak, apa cuma jadi dadi montor, ambulan sing mulih, mesam-mesam sing metilang, ayu. Di kantor polisi, bayu bakat. Makanya gitu, nah sing kena ban kéwala jadi di Bali raga harus hati-hati. Nyén ya mani ada nak nundung-nundung bisa ngeliak, hati-hati. Nak liu nak carané jadi ngomong raga, nyak keseni nyamo, eh, hati-hati nah. Nyaman waktu bisa ngeliak, depa atau nyak bisa dong ngamah awak, eh, itu raga. Nyak ngomong sih. Ini ngelebang kucit nih. Ini cing udah besuk. Saya cing ngomong apa, saudara? Saya ngomong liak nih. Udah liak, ngomong cing. Apa masalah dengan liak? Kamu ngomong. Aja. Eh, ngomong liak, nasi tadi nani madan memfitnah-fitnah, nani liak, mapan sing gebuk. Jadi liu nani nih orang bisa liak tuh, orang bisa liak. Akhirnya kayak mati ngawaknya, mau liak sing bener. Menuduh. Ngejar ci, jadi kurang ci orang bisa liak. Demen ci. Silakan. Sing. Udah, gua cek kurangnya. Makanya kau dalam berita hoak, bojog. Bojog, nyebar berita nih. Gini-gini, itu mulai sakit sirah. Sakit sirah, bangit dah. Sing gua cecing, sing kita bodrek. Kuat-kuat sih lagi banjir. Sakit lah, lagi banjir. Apa lihat orang banjir? Kamu gelang udah gitu. Jangan batin di sini, yo. Iban sini, urus sini, yo. Iya, sih, orang bisa utas yang ada ibu sih. Kan ibu sih, kan anu ya. Bapak, kan? Saya ada ngibuan, ngibuan, ngibuan. Bapak, bapak, bapak. Cing, cuy. Lihat, cing. Lihat, cing. Cing, lihat, cing. Saya, cing ngerti bahasa Bali, mesti. Ngerti. Ngibuan, ngibuan. Bapak, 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 bapak. Mesti ngerti bahasa Bali? Iya, maksudnya. Saya tidak ada mengeluhkan kamu. Jangan luhkan saya, saya suaminya. Ya. Cing dulu, cing. Gila, kan jadi ngomong. Oke. Eh, dini di bumi Perang Alas nih. Nah. Déwa Ratu seniman liu dini. Petawang, Cang. Ih. Ih. Mana? Ini musuhan kambing tuh. Mana lu? Hah? Mungkin. Oh, penabuh tuh bang lah kayak. Eh, tukang jengok assalamualaikum itu, eh. Masih kenal dengan dirinya? Selam orang Cina. Mungkin. Deh, ada, ada. Apa putih apa jelas selam? Putih. Putih, nggih. Wah, bukan putih. Nah, begitu kan nyak belajar seni. Luar biasa. Daripada rebo pemuda minum-minum kan, yang bom nyak belajar seni. Ini hal yang luar biasa. Tadi minum tapi tidak kalah gitu, nah, jadi aja. Yang manis saya kita beli gitu. Nah, baru cang orang situ. Lén bobrak mertak. Ini lah saya udah nyok. Jadilah peminum, tapi jangan jadi pemabuk. Beliau minum bersama buah, tapi beliau minum bobok ngantuk. Jadilah peminum, jangan jadi pemabuk. Oh, sini lah. Ya, si Bang, sini. Eh, gitu, Mas. Emangnya jadi ada minuman? Mana dengar ini? Eh, lah, kamu hati deh. Apa? Nyén ini ada seniman. Wah. Perang halus. Si Keris. Ada misi kumis, kumis cara belum si Pak tuh. Si Keris. Si Keris yang ada itu. Poris. Sing. Mangki Poris. Sing, sing, sing. Nyén. Sol, ada sol. Sing apa dia? Mana sol, mana sol? Sol apa? Ini moko, ini moko. Sol apa? Tadi sol moko. Wah, sing apa tidak? Menyinum lagi, salah, salah, salah. Apa? Oh, bakso badan, bakso badan. Kenapa seperti itu? Tadi ya? Ya, karena lahirnya memang seperti itu. Sing, adané si Aris. Aris tergantung. Aris. Aris sebenarnya apa? Cang pidan kadén ia oleh ngelah munyi kéto. Oke. Woi, santai kawan. Cang ada dia. Mirip tuh bunyiné ya, santai kawan. Pakai. Kadén ia. Nah, iya mah sebenarnya dulu, tapi kadén aja. Oke, oke. Oh, itu cang ngomong. Tapi kalau kan orang itu ketawa kan, udah apa? Woi, santai kawan. Pakai. Sing kéto, ada teman baru kawan, gitu. Santai kawan. Bisa dén mula sing aktif nang gedé otak ci. Eh, kéto bahasa. Woi, santai kawan. Santai kawan. Pakai. Apa kai, apa kéné? Pakai itu ci, mau pakai. Pakai, pakai. Apa pén kali itu? Eh, ibu ireng, eh. Jangan masalah. Gedeg masa ke pastu kan ibu bak putih, nah. Dia Trisandio cari itu. Das, jadi mak bajro, boleh. Eh, ya, ibu, eh. Dok itu mengingatkan tugas di rumah, nah. Das, jadi mak bajro, boleh. Oh, ini lima. Lo aku menang. Nah. Hah? Ijau benyeng itu. Nah, tanpa apa sih, kan? Daripada bagaimana? Hebat. Oke. Né baru hebat Calonarang. Tapi kita Dija ci ngalih Calonarang cara pengungsian. Dini cara idol. Dija Rando bener pemain. Apa lagi? Idol. Apa lagi tuh? Dodol. Idol. Oh, ini ada panggung gitu. Panggung, panggung gitu lah. Sakit banget. Tapi dekorasi ya. Hebat, kreativitas, anak-anak sekolah. Dija ci bin ngalih bonsai mau gitu ya. Apa bonsai? Bulan-bulan ini, cicilan bumi, gitu. Ada bulan dingin, pada wang gitu. Iya, kenapa di bawah pura dalam? Kenapa disebut pura dalam? Karena ada gini, pura Jepang, di luar ada pura, pura desa. Lot. Eh, cilekan di Batu, né kau né, Yan. Sing luar pura dalam, eh. Masa tahu pura dalam, umah. Ci, seperti. Oh, bener ya, luar pura dalam, eh. Tahu nih. Bos, wah, ini. Apa lagi? Siapa lagi tu, ha? Siapa lagi tu, ha? Apa lagi? Lihat dulu. Oh, Bang Bujak nomor satu ni. Aja, ni Bang. Tinggal, tinggal, Ji. Nah, kenapa lagi? Jelas ati panglingsir, mau kali ni, subro, panglingsir. Ampurangé, niki panutan yang ngigel raga. Ampurangé. Suci kan, Ji? Apa suci kan? Ini yang Apa kita bilang? Suci balik ke, Ji. Eh, angkat nih suara sokir. Sing. Lekas sini batang blok ini si dia. Iya, tambah lagi. Tambah lagi dikit. Awas nanti. Eh, gedenya di corongnya udah dimatikan. Ya. Jangan besok-besok ngidup nganggo klipong, ngidup corong itu salah besar itu. Feedback pasti itu. Apa? Ya, apa? Feedback, feedback. Feedback apa orang ini? Orang kita jorok sini burung. Itu jorok. Apa sih sana? Feedback. Orang kita nak apa? Ci nawang feedback. Apa yang kita? Awal aja. Apa? Dia kenapa hanwa itu? Eh, dia nak. Dia jangan. Oh, dia yang di belakang, dia di depan itu feedback ada aneh. Apa? Feedback itu. Storing ya, pantul kan ya, feedback. Oh, storing salah satu seniman. Gambar-gambar itu tuh, itu apa? Storing ada aneh. Lotreng. Nah, tinggal. Kalau storing itu, bos. Karena anak-anak. Ganti tentang konet. Merkak ibu ya. Ini muncul ini musik apa ya, Lik? Masih salah aja, nah. Bilang. Eh, jelas, kedek-kedek, ragu, pada pucang, muan ibu. Saya kata. Apa, be, apa, be, orang, apa, be? Be, umur, be. Beli, ya, setrum nanti beli. Sing dini sing ngomong itu. Ah. Aduh, aduh, aduh. Adi Pak Jero nih. Nah, orang Pak Jero. Sibuk, sibuk orang pilkada. Semut, semut, semut. Lagi poli, ben tuh. Eh, apa, ben, apa, ben? Eh, gambar kok. Oh, tiang nunas ring sekaa gong, iki gambar nih. Tiang mani tunggu gong, yén sing kita ngukir ke Gianyar. Nah, ngukir. Rumah SD kan kayaknya, kalau ini pedicure, Bu. Ini kuat-kuat. Nah, itu nah. Coba. Gerong. Gerong, gerong. Iya, bisa gerong. Nah, tapi ini ibu kan nih, baru lu. Kadang di sumuh tuh lu, kita mentil gitu. Eh. Masih, masih bisa. Iya. Ibu saya Dina Mariana nih. Bapak dari rumah. Apa ya orang? Hei! Eh, gua jadi mangku misi wah. Eh, bebakan hidup ya boleh. Wow, wah, wah. Nah, nah, nah. Eh, main sikat dikit, wah. Dulu saya lawan, kenapa? Ayo, ayo, ayo. Adi yang saya tongos nih depan ngomong, Bang, nih. Sengaja, itu sengaja. Pak, Pak, tolong, Pak. Anu, ini masuk. Nah, nah. Ini kita ninggal apa sih? Mana sih, Kak? Mana? Be, misi benek kemong, be, jadi ini, yo, yo, aja. Ini orang si Idol nih. Nah, ini katanya, pas, pas, kalau cak komedi bukan, bahasanya ini, Ci. Wis, ayo, orang yang itu. Tunas, aja, ayo, Mas, tegong. Kita kok, mau terus aja gitu. Gila, nak bawa pecah matur, gila, mau. Nah, nah, nah. Ini akan segong, nih. Apa, nah? Hah? Astaga, astaga. Itu bener munyi. Yén kok ora ada gonginya ya. Wah, mantu. Eh, dia tuh mau ngodok gitu. Eh, wah, mantu. Langsung punya maaf petito ke puluhan. Eh, mantu. Eh, guru Drona, guru. Eh, mesti kéné, ya. Awak kéné kan Riki kena. Eh, ayo mau gawat. Waduh. Pelegon. Pelegongan. Nah. Semar Pelegong. Pelegongan saih Peliatan. Bel. Mana Peliatan di jauh? Awak ci, mikrofon ada Peliatan ada di sini. Awak ci. Ini awak mengku gitu, gitu. Nah, harus itu lagu orang dia. Itulah yang namanya alkulturasi. Ya. Budaya, budaya itu dialkulturkan. Jadi, begitu. Nah, ya. Ini yang menggunakan ini. Oke. Cekik, cekik. Apa kamu orangnya? Tawang, kan, ini, kan, dini, cari kurang gitu. Bukan masalah itu. Uci pas bongah orang itu, dini. Oh, jenang pas-pas, lagi kurang dikit. Eh, pelajaran pada di lemah. Yang bertawang, jenang jelek, kurang lah, yang berjegek. Banyak, banyak ilmu, kan? Kita berjelek, kalau kurang jelek, sembrono dia, kan? Kita pasal dua jenang jelek, ini orangnya jelek, nyari bos, coba. Eh, zaman jadi sing nu rejuna, apa ada nganggo pes rejuna? Yang jadi itu rejuna nganggo pes. Ini maksudnya? Yang bilang kan nganggo pes rejuna. Ah. Banyak nyana kena lu, yang jadi nak rejuna harus nganggo pes. Pes nganggo? Yang jeneng ci bagus pes, sing langit, sing nolih. Nganggo pes? Cinta ke sing lu, tai kucing rasa coklat. Wih, banyak. Yang jadi yang sing dompet isi 1 juta, kecuh mau bungut ci, hei. Banyak, banyak. Hei, hei. Apa ni? Mana ci, mana ci dua ada apa? Kamu dia, kenapa tuh? Tapi sekitar dari dulu, orang itu, lah, tadi ya, ada kurang berpindah-pindah, masih orang jual, ci. Jadi, sing, sing. Sing. Sing, sing. Sing. Berpendidikan, sing. Langsing, bukan. Bandung, tidak. Enep, mana, mana? Ongko. Sing. Ini kengken. Ada syarat khususnya. Ini kengken. Syarat duduk, bukan? Syarat duduk, ini kengken lu. Apa melipat kaki? Oh, syarat ini, melirot, ini, gerong, ini, ya. Ah, ini tuh. Kenapa harus kalian lalu depan cokor melipat? Ini madan tipe cewek properti. Properti apa, kengken? Pintar menjaga properti. Mana ada yang dari dajan? Iya. Ada yang di situ, gini. Iya. Yang bikin gini, kalau gini, kalau gini. Oh, sama ada tipe cewek relatif. Relatif, ya, kan? Rela untuk diintip pada itu. Nih, ada lalu ninggal, kalau tinggal saya udah tahu. Oh, cewek nasionalis. Tadi nasionalis. Pasti, benar. Iya. Di sini tempat lahir beta. Oh, gitu? Di sini. Oh, itu. Ada di sini. Mana tahu deh, itu, Ben? Apa? Tahu aja. Terus, deh, no? Kenapa? Ya, cari kurang sih, dari Yang siapa? Melipatian. Oh, ya, yang melingih kene, namun jujur, nah, yang dia cara ngalih batis melipat. Iya, bener. Yang ngalih caranya ulih pakaian pang sopan, nah, kurangnya. Ada istri-istri, ada bener dikit yang paling sing depan, jijik nepu nalu tuh merok buntut. Munafik, Ci. Sing munafik lebih terhormat seorang wanita pakai rok di bawah lutut. Iya, maksudnya? Di atas lutut boleh dini sampai dini. Benar. Yang bawah lutut boleh dini sampai dini, tekap galang. Coba lu. Terus ini bawah lutut ada tuh. Iya. Sing patuh rok. Sing patuh, ya. Lele. Lele, kan? Leles. Ci, kalau itu depan cakep, masuk ke situ. Iya. Oke. Jani, mari tenang, itu ngombe. Gitu. Oh, pulas dia. Nah. Bang, pulas, bos, bang, tadi saya bangun-bangun ini. Jam kedua. Apa? Tapi itu udah ngomong gitu, aku harus semangat, Bang. Rago jadi harus semangat. Semangat. Di, atau di gumi. Jambu Dwipa. Jambu Dwipa. Gumi Gerupuk. Berarti kan kesatuan tuh. Enggak. Tak, gua tuh. Itu kadang-kadang ini dari tuh. Oh, iya, iya, iya. Ci lemo pergi no apa, ci sing nawang satwa. Sing nawang. Belajar mau ninggal satwa. Iya. Dini ada di Jambu Dwipa ngiring, minekadi, jangan rekon. Sok buat ini, Ci. Nyir, nyir, nyir. Iya, lah. Nah. Rakriano Panggung. Oh, belum. Apa? Belum. Tumenggung. Tumenggung, tumenggung. Dini dia mau hidup benyah bumi. Apa larangan? Prabu Singo Pedawa ngelarang kepada setia. Nah, kalau jadi kene, kene tuh. Asing nyah hati. Hah? Ajak mau janger. Jangeran. Nah, nah, nah. Bisa jadi jangeran? Bisa. Yang gedeng-gedeng janger pido gitu. Oke. Lansing lanyar pamulane nyatat gading. Lansing lanyar pamulane nyatat gading. Aisin isinan kadung kasturi. Yang to, yang apa aja, Ikel? Yang apa aja, Ikel? Ini. Yén PKK, bo umur 50 tahun ke atas, lén. Ya. Tapi cara orang lanang, betul. Ini ente mau ngayar aja. Langsung, ming, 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 boleh nih, loh. Oke, iya. Iya, tuh. Mesti kita. Masih keluar tuh juga aja, ada gitu. Ingat. Bengkok ke kene, Cil. Oh, lihat dia kekal bagian nih. Ingat. Kata saya jual mesti. Bakal kita tuh jangan. Jangan. Kejar, kejar aja tuh. Kejar, kejar, kejar. Kejar, kejar. Kejar, kejar. Ya, ini jangan mau. Ini jangan mau. Ini. Oh, nah. Ini kejar lima. Ini susah kan? Bagian sini aja lima, baik. Ada bagian orang sini dulu. Sini, sini. Melengan ini jam 5, bagian di pantai, di bagian sini aja. Nah, bagian ini. Ini bagian sih. Nah. Ini langsung aja. Terus gimana? Nah, tengil mau tengil puasa gitu ya. Cuman sengke. Jangan pulang-pulang tuh. Sing tinggalan nih. Sing tahan. Oh iya, ada kok. Ini mau ini kok. Apa? Oh, bong, bong. Jangan. Mana? Bong, bong, sing, jangan bang. Ini. Jangan orang bong si siap si. Mana, mana? Bong, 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 biotar. Ini salah. Itu siap, memang usah. Sing di biotar bareng. Mana, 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 mana? Bong, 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 biotar. Si bareng, bong, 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 biotar gitu si. Oh, mana? Bong, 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 biotar. Apa, Ci? Sing. Ini. Bong, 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 biotar. Oh, iya. Bong, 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 biotar. Tadi saya ngerti-ngerti sih, nah. Oke. Ini maksudnya, bong, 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 biotar. Oh. Hah? Bong, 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 biotar. Ngerti? Biotar, belum tahu kan? Bong, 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 biotar. Dia jago banget. Oh, biotar. Bong, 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 biotar. Bong, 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 sate. Sing, sing, sama, sing. Sate, ke sate, ke sama, kok boleh? Sate. Bong, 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 biotar, tar, tar, biotar, tar, tar, sa, di, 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 sa, di, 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 sa, di, di, du, di, du, du, di, du, di, di, du, di, du. Ya, mau gambar, mau disanget, mau di, di, du, di, du, du, di, du, di. Sing, di, di, du, di, du, du, di, du, di. Di, di, apa, no, di, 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 du, di, di, apa, no, gimana? Hah? Di, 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 du, du, du. Sing! Di, di, du, di, du, du, di, du, di. Oh, sambung tuh. Sambung. Ah, di, di, du, di. Di, di, du, di, du, du, di, du, di. Du, di, du, du, di, du, di, di, du, di, du, du. Du, di, di, du, di, du, du, di, du. Di, du, di, du, du, di, du, di. Du, di, du. Nah, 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 nah. Di, di, du, di, du, du, di, du, di, di, du, di, du, du, di, du. Biong, biong, biong. Sa, di, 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 di. Sa, biong, sa, ego, baik. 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 Sing, baik. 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 Bungut kan boleh? Baik. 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 De, du, du, de, du, de, du, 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 du. Sabian, sa. Sing! Sabian, kan? Eh, wajib mau ketawa. Itu bahasa Arab. Lu apa kan ini? Sabian, sa. Sabian, sa. Nang, tong, nang, di, nang, tong. Satu. Dua. Sing, sing, lanjut, cangget, dua, dan. Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima, he, he. Aduh, aduh. Lak kemo, lak kemo. Nah, bo. He, he. Bo, bo, lak kemo, lak. Lak kemo. Bo, bo, lak kemo. Sing, bungut ci lak kemo. Sing, bungut lak kemo. Bo, lak, lak. Apa lak kemo? Lak kemo. Sing, kan. Lah. Mana kemo? Cuma tadi batu ya, nak lau. Lah, mana kemo kan lah kemo. Bing, bing, enak. Lah, lah, mana kemo? He, he. He, he. Oh, ini gitu. Oke, coba ya. Oke. Yuk, nah. Konten. Yo, Bang Mandu. Nah, nah. Eh, lanjang gitu nah. Tung, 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 ada maling di balik. Bong, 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 deg, deg, bong, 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 deg, deg, deg. Eh, mat. Hei, bojog! Kenyal bungut capek. Eh, lah gigi jenenge as. Suwut, Pak. Mungkin manang Bang Lu, deh. Komen cak kenyal gigel. Baik, itu, Mak. Sabian, sak, sabian, sak. Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. Hei, hei. Hei, hei. Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. Hei, hei. Hei, hei. Tut, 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 tut. Sabian, sak. Sabian, sak. Jangai, jangai, sai, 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 jangai, sai, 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 jangai, saria. Eh, cang di muka. Ci Dodi. Nah, Ci Dodi. Jangai, jangai, sai, sai, Seng, seng, jangan. Seng, seng, eh. Seng, seng, jangan. Saria ento. Bola. Di galaka. Lah. Ah, bunga, lingga bungut, nih. Apa nih? Ada jenglot tuh. Iya, nih, main lu. Mungkin nih perasaannya nih sih. Perasaan apa dong? Apa nih? Ibu? Sadar. Sing ada, Mak, Mak. Dadong cang urip pidan. Iya, dong. Iya, nado nang ngigul ciri kalan peteng tuh cinya. Semakin cinya, semakin ciuya. Cara pertama nunas ica ring gentar tadi. Hah? Cara nunas. Mana, mana? Onden. Jadi, ngobak sekarang, Mandra. Ah, sekarang. Adi? Sing Mandra apa kalian nih? Tinggal di jauh. Sing sekarang. Nyén di muni yang kita bangga aja di mangku. Eh, ibu ada di mangku, beda tahu deh. Eh, wah mangku. Mana? Sana dia ada jatah mangku. Oh, my love. Oh, begitu. Jangan, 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 jangan. Sekarang. Wah, ya, Tuhan, bagus lah, bagus lah. Iya, bagus, bagus. Oh, iya, iya. Nah, oh, jadi suling kita, ya, dah. Weh, beliwak. Yo. Tapi lupa, usan, usan luar perjalanan. Ada kene. Mirip. Saja begini. Iya, hati belum ngumpul. Eh, bocah. Sangkan apa je? ngidang-ngidang mai. Sing ada apa kan tangané? Apa bukan itu tangan? Ngoyong. Jangan masuk, oh, jangan masuk. Ngoyong, malu, ngoyong, malu. Suud mantuk. Eh, dini, Bu. Awalnya gereja, gereja ngejek. Hah? Pang sing nyancang-nyancang. Biar bangun ibu enjol mantra. Saksana, iya. Eh, bungut siap. Jod, Pak. Hah? Saksana, iya. Iya, sabun Lux. Orang itu. Apa dah, Lek? Wah, nang, wah, wah, jatuh. Apa? Luluk, katanya. Celuluk. Celuluk. Eh! Nih. Nih, buset. Minum pedangianan. Ada jam jenggot. No, no, no. Eh, nyén sujati. Nang biang nyai apa cai dini atau di jagat Jambudwipa? Man. Yan mula saja wanin. Ngeneh pengliak ajaib. Jo nyén. Ngalih nyén, nyén, né ada sokin. Yan mula sekali wanin mai cang. Cang sing takut. Oh, panasnya. Tulungin, Bu. Dia udah gugur. Kalau nak hernia, apa sih? Pas banget sih, cuma latih. Pak Jumlah kan langsung lesson celana. Wayah pengliak nih, Boy. Kanti les lanang. Nyén ibu sujati, ha? Yang, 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 menano. Eh, bunuh ibu jangan bego, kata. Ngomong sing bisa. Dini kan ada celuluk konser. Para pesu di sini. Noh. Jani baru bener nih. Niat nih pegang di sini. Nyet, nyet, sujatine, nyai apa, nyai apa nyén? Lah, ngomong, terus bisa ngomong, sudah jagoan nih. Iya, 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 iya. Oh, dia Singo Manalo. Wih. Nang dia nyi mai. Eh, ngai gumi lah mai. Hah? Halo, halo, nyi nak ngai gumi, man ngai gumi nyi mai. Apa aja sekalian nyi jak gumi Jambudwipa nak ngai gumi nyi. Gusti. Nyén Gusti Sudarmo. Ih. Pak Haji, itu Pak Haji. Sing nak raga kan lah tak apa lah jadi ini. Ini tahu raga ada kok ini. Sing bener mereka kali, cek kapal. Ini ngelih bagian itu dia merawang kan. Ini sing lah bagian sini. Nyén, nyén sekali kunci di Darmo kemarin. Nyén murid, sekali lu pasti lewat. Iya, Singo Manalo yang orang mungkin. Sia Singo Manalo. Bujuk, bujuk mah dia tuh. Hah? Dapat Padang Gangsul. Padang Gangsul rumah ya. Ada Jogja nih. Bidan, bidan Padang Galak, eh. Padang baik. Sembilan doai. Kamu gini sekali ya. Oh, orangnya main ke Padang Jambudwipa. Pang Grupo gumi, eh. Nah, ampun, beleh, nah, di Jambudwipa ke tiang, no. Ih, nah, jengah lu yang kengkel, nih. Konflik apa, nih? Internal apa eksternal? Apa? Vertikal. Internal apa eksternal? Vertikal. Vertikal, bener. Tumben, tadi, oh. Berarti betara ya, jang, iya, kan? Eh, jadi gini, nah. Setonen ni lagi ngumumin kan, né nu banyak Jambudwipa. Ah. Yén mula seken nyiwané cang harapan. Kéngkén, nyi mara dari Celuluk, datang sih dari cecak kok biasa. Oke. Ni celuluk pakaian ban nyilih ke sombong. Penglihat kita yang kita dua kene-kene, yang kita jauh. Keto-keto orang lok ini ya. Men, sekarang nyilih apa sih? Eh, kita jadi gini nah. Satonen nyinggung cang lawan. Nah. Apa dah? Bicara motor di warung kan. Mana ini? Hah? Oh, beda. Wah, bisa berteman. Bisa berteman. Ini dulu berteman. Ada nak request. Eh, semua ada kongsi, eh. Ikan, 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 ikan. Oh, nyi magending, cang atos. Wong cang meliang janji nih. Nah, apa kita jangan pesantian. Oh, nyi dah pas paham ya, jangan. Orang kemudian. Nah. Orang yang lebih. Enggak, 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 enggak. Bawang pas penuh. Aja? Bawang lepas penuh. Enggak, pas penuh. Enggak. Lepas kena, Bang. Lepas kena, bin yang nin, bin sing. Lepas, bin kena, kena. Mana, mana? Hah? Nyilah panakan jigong, nyilah. Ngomong lu mungau ya. Mungau ya. Nah, nah, pesan dia. Mana? Nah, mana? Apa kena, kena? Pupuk ginadong. Awa apa nih kalau mati? Bang, bang, terus apa lagi mati? Angkat, bang, yang bener. Bener, bang, dia mati, masih mau bener, dia sulit. Mana begini? Mana, mana? Mati, ben mani, tadi begini. Waduh, jagat. Sayang Dewa. Petanyung ibu migian ibu gini dulu. Adi, adi jegég anak. Ngadadi Buka aja beli anak buka déwa makurenan. Waduh, jago makurenan. Wah, mesiak. Ang, ya, hidup ini. Dong Déwa Ratu. Dong yén déwa kanti masesiala mulian lacur beli dadi manusa. Tuna di gogo jelék, mula juneng beli. Kéto masih beli nak lacur lo. Lah, sing brana lo. Apa né anggon di kesugihan? Apa tuh? Tuah tresna. Nah, ini apa gitu? Udah kan? Oke, jadi bersiap mati. Nah, motor. Ben magending, ben. Nah, ben magending, cangkal pulas sih. Hah? Bisa, bisa. Magending, kan? Nah, Belanda sejang, nah, Calonarang nanti jam 6, nah. Nah, mumpung mah, ya, bila perlu, pinjam ngerjang, begamel, gitu. Eh, tinggal apa bisa? Mana bawa, bawa. Oh, mana bawa ni? Sana bawa. Masuk, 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 masuk. Oh, nah, jangan bawa bapak kedua, bapak kunci. Nah, mumpung ni tondén mati. Sing melu rawuh. Ini siap kate. Untung. Ya kéné, udah ci ulung mati makeblong, mati ngigel. Nah, apa sih nak gambar lebih jadi ngigel, biasa ya? Kendang cak lemah. Bang, apa jadi? Bos siap, bos siap. Bos what? Kejar bos siap, mati bos siap. Ya, ya, yang utus orang terjadi lah, mati. Iya, ini utus. Ya, si Roman ada. Oh. Mulih janji, begitu. Pesanan ada madan nonton nih. Banyak jamu lupa jalan, kematian dia aku nih. Jadi mana dong yang main? Jadi penting. Nah, nah, apa, apa, urusan itu? Mas, mas, mas. Jadi ke arah jalan. Tulung! Gusti! Mati! Wah, jadi ah! Kecewa ratu. Pasti ini dari dulu. Nih. Terus. Orang pada-pada mangku. Iya, pada-pada sudah mangku. Pada-pada mangku tadi. Beli, beli. Cécén, ya. Sing enak, sing enak. Jujur iki cicang sing enak. Lagi, lagi, lagi. Nggih, nggih. Beli. Gumi wuk kita gumi. Gumi wuk. Malu cang di kalane cang ane badan bejang jago liu, ado liak wis liu. Bone pengakunnya ne sisya ane ulih madan si